Head televaatajad, oleme Tartus Tampere maja juures ja läheme ühele väga nutikale näitusele. Kuhu me oleme sattunud? Mis näitusega siin tegu on? See on Tartu Kõrgema Kunstikooli esimese ja teise kursuse tudengite näputööde näitus. Suures osas on siin tegu nende objektidega, mida saab laua peale panna, ehk lauanõudega. Enamus asju puidust ma vaatasin. Puidust ja paljudel on väiksed trikid küljes, et nad niisama ei olegi. Esimene asi kohe, mis ma näen, on varese pesa. Varese pesa, jah, et see on tegelikult valmis tehtud jääkidest. Et nii. Meil on jääkikast seal sae kõrval. Kas siin on autor? Oi, tervist, kuidas nimi on? Maria. Maria. Milles selline idee? Kus see tuli? Idee tuligi varese pesast. Kas sellel on praktiline lahendus ka, et mida sa saaksid nagu siin peal hoida? Ma saan aru, et see on mõeldud inimestele kasutamiseks. Loomulikult. Praktiline äärmiselt. Siia saab panna suuremaid asju sellele poolele ja kui pööratada niipidi, siis siia saab asetada väiksemaid asju. Tõesti kasutatav ju puuvilja vaagnana isegi. Ma vaatan, et siia saab õunu panna niimoodi ilusti. Ja... Just nimelt on ära tabatud. Just selleks ta ongi mõeldud. Et võib lasta fantaasial lennata, et kuidas seda kasutada. Ja ka mune saab siia asetada. Eks? Just, täpselt. Muna separaator, sinu töö. Ja, kas ma pean vastama? Ja, sa võiksid vastata. Okay. Me tahaks teada, kuidas sa selle idee peale tulid ja mis moodi seda kasutatakse ja mis see ikkagi täpselt on. Ma saan aru, et muna kollane jääb siia või? Muna paned sinna sisse ja kollane jääb peale valge vaju taldriku peale. Kus selline mõte? Sellest, et teleturus müüakse selliseid väikseid lusikaid. Aga ma tean, et professionaalt kokad suudavad ühe käega ka muna katki teha. Aga mina ei suuda, ma pean nagu panema taldriku peale. Või noh, muna pooleks tegemise ajal asetama selle hoidja käest ära. Ja sellest tuli mõte selline teha. Kuidas sulle tundub, vaata tänapäeva maailmas nagu leiutatakse nii palju ja mõeldakse kogu aeg uusi asju välja, et kui keeruline või lihtne on mingi uue ideega välja tulla siukses valdkonnas üldse? Kui ära harjuda, siis noh, minu jaoks on lihtne, eks? Mm-hmm. Aga tudengite jaoks on see mõnikord ikka väga suur pähkel, mida kuud välja mõelda. Sest tegelikult ju tundub, et kõik on juba valmis või kõik on juba ära tehtud. Et kui sellesse Matrixisse nagu minna, siis hakkad nägema, et tegelikult ei ole kõik veel tehtud. Et on väga palju teha. Kas on juba mõtteid ka, et massiliselt tootma hakata midagi siit? Ma arvan, et see sõnum võiks minna tootjatele, et kui nad tulevad siia näitusele ja leiavad siit midagi sellist väärtuslikku, siis miks mitte? Noh, et tudengid on ju alati valmis. Sest tundub, et ideid lendab ja siin on asju, mida igal juhul varem pole nähtud. Noored inimesed oskavad ideedega üllatada kindlasti, jah.